Ostavi levu nogu tamo, desnu tamo ostavi. Sad levu diži gore. Samo ti malo kad diži, da bi nogu tu steku levu. Biti u visini kolena levu, ovdje tu drži to. Dobro. Sad levu nogu malo samo digni gore, osloni se na cepini ruke. Da je guraš ako hoćeš. Neće, ne, dojdemo. Ovdje digni levu. Tu. Ajde. Čekaj da Drži se lepo ruku. Uhvati se ruku za stena, ako ne možeš se pijeti. mogu. Držat ćete to, ne mogu se ga u stena. Ma ne, bojim se ja za to, nego gledam kako mi je najbolje da se uhvati. Mogu ja da gledam, mi kažete, sljedeći put kad idem, ja ću gledam kako mi odgovara. Znam nego da povučem mensu. Jebi ga, moram ovako. Oh, jebem. Razvezujem se. Oh, jeben.
Do drveta. Šta? Do drveta. Do drveta, Dragane, do drveta. Do drveta. Ajde sad kad se popnete, čekajte gore.